Buutan man ni amo lalay. Tarong nga lay. Kuhaan na lay. Maluoy ka lay. Nakapirgim baya ko lay. Isulod lay. Sige na lay. Ayaw lay. Agay lay. Nalay man lay. Agay lay. Tarong nga lay. Buutan man na amo lalay. Ngano man tulay, imo manggilaylay. Patay kita karon ani lay. Tarong nga lay, ayaw anak lay. Buutan man ni amo lalay. Ayun. Ayun na scratch talaga lay. Ayusin mo lay. Ganyan lay. Itutok mo lay. Ipasok mo lay. Ayun, very good lay. Very good kay kalay.